privilegio más grande que nosotros tenemos The greatest privilege we have es ser llamados hijos de Dios. is to be called children of God. Pero no solamente por el hecho de que somos hijos de Dios, And it's not just because of the fact that we are children of God, sino porque Él es nuestro Padre. but because He is our Father. Tú como hijo no aportas nada especial. You as a child don't bring anything special. Él como padre sí. Him as a father, Entonces, yes. no es tu estatus social, It's not your social status, ni tu educación, nor your education, ni tu fortuna, nor your fortune, ni tu religión, nor your religion, ni tu conocimiento filosófico. nor your philosophical knowledge. Es que seas llamado hijo de Dios. Is that you are called a child of God. Cuando estudias la Biblia, When you study the Bible, te das cuenta de que hay un cambio muy significativo. you realize that there's a very significant change. Ahora, el Nuevo Testamento empieza en la persona de nuestro Señor Jesucristo, Now the New Testament starts in the person of our Lord Jesus Christ, presentándonos a Dios presenting God como un Padre, as a Father, muy diferente very different al antiguo pacto. to the old covenant. Un Padre A Father en el cual in whom yo puedo confiar I can trust y puedo descansar. and I can rest. Vamos a ir al libro de Lucas, capítulo 15, versículo 11 y siguientes. Let's go to the book of Luke, chapter 15, starting with verse 11. También dijo: un hombre tenía 2 hijos, y el menor de ellos dijo a su padre: dame la parte de los bienes que me corresponde, y les repartió los bienes. Jesus continued, there was a man who had 2 sons. The younger one said to his father, Father, give me my share of the estate. So he divided his property between them. No muchos días después, juntándolo todo, el hijo menor se fue lejos a una provincia apartada y allí desperdició sus bienes viviendo perdidamente. Y cuando todo lo hubo malgastado, vino una gran hambre en aquella provincia y comenzó a faltarle. Not long after that, the young son got together all he had, set off to a distant country, and there squandered his wealth in wild living. After he had spent everything, there was a severe famine in that whole country, and he began to be in need. Y fue y se arrimó a uno de los ciudadanos de aquella tierra, el cual le envió a su hacienda para que apacentase cerdos. Y deseaba llenar su vientre de las algarrobas que comían los cerdos, pero nadie le daba. So he went and hired himself out to a citizen of that country, who sent him to his fields to feed pigs. He longed to fill his stomach with the pods that the pigs were eating, but no one gave him anything. Y volviendo en sí, dijo: ¿cuántos jornaleros en casa de mi padre tienen abundancia de pan, y yo aquí perezco de hambre? Me levantaré e iré a mi padre y le diré: Padre, he pecado contra el cielo y contra ti. When he came to his senses, he said, How many of my father's hired servants have food to spare, and here I am starving to death? I will set out and go back to my father and say to him, Father, I have sinned against heaven and against you. Ya no soy digno de ser llamado tu hijo, hazme como uno de tus jornaleros. Y levantándose, vino a su padre, y cuando aún estaba lejos, lo vio su padre, y fue movido a misericordia, y corrió, y se echó sobre su cuello y le besó. I am no longer worthy to be called your son. Make me like one of your hired servants. So he got up and went to his father. But while he was still a long way off, his father saw him and was filled with compassion for him. He ran to his son, threw his arms around him, and kissed him. Y el hijo le dijo: Padre, he pecado contra el cielo y contra ti, y ya no soy digno de ser llamado tu hijo. Pero el padre dijo a sus siervos: Sacad el mejor vestido y vestidle, y poned un anillo en su mano y calzado en sus pies. The son said to him, Father, I have sinned against heaven and against you. I am no longer worthy to be called your son. But the father said to his servants, Quick, bring the best robe and put it on him. Put a ring on his finger and sandals on his feet. Y traed el becerro gordo y matadlo, y comamos y hagamos fiesta, porque mi hijo muerto era y ha revivido, se había perdido y es hallado. Y comenzaron a regocijarse. Bring the fattened calf and kill it. Let's have a feast and celebrate. For this son of mine was dead and is alive again. He was lost and is found. So they began to celebrate. Y su hijo mayor estaba en el campo, y cuando vino y llegó cerca de la casa, oyó la música y las danzas. Y llamando a uno de los criados, le preguntó qué era aquello.
Meanwhile, the older son was in the field. When he came near the house, he heard music and dancing. So he called one of the servants and asked him what was going on. Él le dijo, tu hermano ha venido y tu padre ha hecho matar el becerro gordo por haberle recibido bueno y sano. Entonces se enojó y no quería entrar. Salió por tanto su padre y rogaba que entrase. Your brother has come, he replied, and your father has killed the fattened calf because he has him back safe and sound. The older brother became angry and refused to go in, so his father went out and pleaded with him. Mas él, respondiendo, dijo al padre, he aquí tantos años te sirvo, no habiéndote desobedecido jamás, y nunca me has dado ni un cabrito para gozarme con mis amigos. Pero cuando vino, tu hijo, que ha consumido tus bienes con rameras, has hecho matar para él el becerro gordo. Él entonces le dijo, hijo, tú siempre estás conmigo y todas mis cosas son tuyas. Mas era necesario hacer fiesta y regocijarnos, porque tu hermano era muerto y ha revivido, se había perdido y es hallado. The older brother became angry and refused to go in, so his father went out and pleaded with him. But he answered to his father, look, all these years I've been slaving for you and never disobeyed your orders, yet you never gave me even a young goat so I could celebrate with my friends. But when this son of yours, who has squandered your property with prostitutes, comes home, you kill the fattened calf for him? My son, the father said, you are always with me, and everything I have is yours. Amén. En realidad, Well, in reality, esta es la condición del ser humano. this is the condition of a human being. De acá se pueden ver diferentes enseñanzas. You can extract different teachings from here. Lo más importante es The most important thing is el carácter del Padre presentado aquí. the character of the Father presented here. Pero debo decir que aquí hay dos personas But I should say there are two people here que están perdidos. that are lost. Y yo sé And I know que tú y yo that you and I encajamos fit together en una de las dos partes. in one of those two parts. Ok. Los hijos perdidos. Lost children. Pero en esta ocasión vamos But in this occasion, we're a going enfocar nuestro to mensaje focus our message en aquel que está perdido fuera de la casa in that whom is lost outside of the home, y no en el que está perdido dentro de la casa. and not the one that is lost inside the home. En el capítulo 15 de Lucas, In chapter 15 of the book of Luke, quiero hacer un paréntesis muy breve I want to do a very brief parenthesis en cuanto a los adolescentes, jóvenes y preadolescentes. as it pertains to pre-adolescents, adolescents, and young people. Muchas veces los adultosaurios Many times the adultosaurus piensan think que ellos no entienden lo que le decimos. that they don't understand what we tell them. Créame, Believe me, muchas veces entienden más que de lo que nosotros pensamos. many times they understand more than we think, Incluso los niños. inclusive children. Tratamos de ponerle la palabra de Dios con tantas caricaturas, We try to give them the word of God with so many caricatures, pensando que ellos no van a entender. thinking that they won't understand. Déjame decirte, sí entienden bien lo que le enseñas. Let me tell you, they do understand what you teach Hay que them. hablarles la palabra de Dios tal y como está, We need to speak to them the word of God para as que it su is, fe no sea vacilante so that their faith cannot y que no yield esté fundada en caricaturas, and is not founded on sino en la caricatures, persona de nuestro Señor but Jesucristo. rather in the person of our Lord Cierro el Jesus paréntesis. Christ. I close the parentheses. En el capítulo 15 de Lucas Chapter 15 of Luke, se presenta a Jesús hablando a varios tipos de personas. Jesus is presented as speaking to different types of people. Estaban los publicanos, The tax collectors were there, recaudadores de impuestos, tax collectors, conocidos como pecadores. known as sinners. Estaban los The fariseos, Pharisees were there, los the escribas, scribes, y Jesús les hablaba por parábolas. and Jesus spoke to them by parables. La tercera parábola, que es la que estamos viendo, The third parable, which is the one that we're looking at, se refiere al mismo punto en forma más extensa. refers to the same point but in more extensive O sea, way. cuando tú ves el capítulo 15 de Lucas, vas a ver tres parábolas So when you see chapter 15 in the book of Luke, you see three parables con ideas diferentes with different ideas que guían a un mismo objetivo, that guide towards one objective, que es el carácter del which Padre. is the character of the Father. Esa es la idea principal, That's the principal idea, ver el carácter del Padre. to see the character of the Father. Y ese Padre es nuestro Dios. And that Father is our God. La dramática situación The dramatic situation está en que el hijo menor demanda inmediatamente los plenos derechos is that the minor child demands all the rights de la posesión sobre la porción
of the possession of the portion, cerca de un tercio, about a third, de la propiedad paterna, of the paternal property, la cual él tenía que esperar which he had to wait for heredar en el curso normal de los eventos. to inherit in the normal course of the Obviamente situation. cuando el padre muriera. Obviously, when the father died, Hemos escuchado de historias verídicas we have heard of stories have been verified de hijos que matan a sus padres por la herencia. of children who kill their parents for their inheritance. Y usted sabe que es así. And you know this is how it is. Que están orándole al Señor para que se lleve el viejo, That they're praying to the Lord to take the old man, para disponer de las riquezas. to dispose of the riches. Y esta parábola, In this parable, uno se ríe, we laugh, pero es triste ver but it's sad to see el corazón de un hijo the heart of a child demandarle a su padre demand his su father porción his portion porque quiere gastarla. because he wants to waste it. No porque el hijo tenga un sentido de independencia o libertad, Not because a child has a sense of freedom or liberty, sino todo lo contrario, but just the contrary, de egoísmo of y selfishness de maldad. and evilness. Mientras que el hijo mayor While the older son quedaba en el hogar stayed at home, y su padre tenía sus derechos sobre la producción and his father had the rights over the production de su porción de la propiedad, of his portion of the property, el hijo menor convirtió su parte en dinero the younger son converted his portion into money y partió and left para gozar de su parte, to enjoy his portion lejos del hogar far from home y del control del padre. and from the father's control. Recordemos que las parábolas Let's remember that parables son narraciones are narrations que encierran una educación moral, that encompass a moral revelando una verdad espiritual lesson revealing a spiritual truth de forma comparativa. in a comparative manner. Esta es la naturaleza de las parábolas. This is the nature of parables. De hecho, As a matter of fact, no podemos tomar parábolas we cannot take parables para determinar doctrinas. to determine doctrine. Pero si usted quiere que hablemos de eso, venga But los if you want martes us to talk about that, come on Tuesdays y estudie la palabra con and nosotros. study the Word of God with us. Las The parábolas parables revelan una verdad del reino de Dios reveal the truth about the kingdom of God escondida hidden en la cotidianidad de la historia in the normality of the story de la cual se está hablando. of which is being spoken about. En esta parábola In this parable, se nos presenta el gran amor y la misericordia de nuestro Padre Celestial. the great love and mercy of our Heavenly Father is presented. En la multitud de consejeros está la victoria. In the multitude of counsel is victory. Proverbio 24:6. Proverbs 24:6. ¿Cuántos han leído eso? How many have read that? En la multitud de consejeros está la victoria. In the multitude of guidance Ahora is escucha victory. esto. Now listen to this. A veces creemos que nuestras ideas Sometimes we think our ideas son las más acertadas, are the most assertive, que la manera en cómo pensamos hacer las cosas es la mejor, that the ways in which we think of doing things is the best. y no nos damos la oportunidad de escuchar a alguien con más experiencia o con un mejor punto de vista. And we don't give ourselves the opportunity to hear from someone with more experience and a better point of view. Entonces muchas veces nosotros And so many times we no nos damos la oportunidad don't give ourselves the opportunity de escuchar el consejo de alguien sabio. to hear the counsel of someone wise. Siempre vamos a necesitar el consejo de Dios, We are always going to need the counsel of God porque Él sí se la sabe toda. because He does know everything. En esta parábola muchos de nosotros In this parable, many of us nos podemos, nos deberíamos we should ver reflejados, see reflected, no solo con el hijo que se fue de la casa, not just with the child that went sino away from también home, con el que se quedó en la casa. but also with the one that stayed back. El capítulo 2 de Romanos Chapter 2 in Romans es el capítulo más difícil para mí, is the most difficult chapter for me porque me señala cuál es mi condición because it points to me what my condition is, y me resalta la idea and it highlights the idea de que yo que juzgo that me, who judges, hago lo mismo que Ay. juzgo. I do the same thing that I judge. Así que la palabra de Dios es muy importante And so the Word of God is very important, y debemos estudiarla and we should study it y vernos ahí. and see ourselves there. La verdad es, The truths, y creo que en esto yo sé que vamos a estar en desacuerdo en muchas cosas de las que voy a estar diciendo esta mañana, I understand that we're not going to be in agreement in many of the things that I'm going to share today, pero yo sé que en esta vamos a estar de acuerdo. but I know that in this one we are going to be in agreement. La verdad es
The truth is, que alejarse de Dios the distancing ourselves from God es el peor error que alguien puede cometer. is the worst error anybody can make. El padre aquí The father here representa a Dios represents God, y los hijos, and the children, o el hijo, más bien el hijo que se fue, or better yet, the son who left, te representa a ti y a mí. represents you and I. Esto fue lo que pasó al principio de los tiempos. This is what happened in the beginning of times. El hombre siempre cree que tiene la mejor idea. Man always think he has the best ideas. La But palabra de Dios the word of God sí es la guía nuestra. is our guidance. Este muchacho This young man salió con sus bolsillos llenos de dinero. left with pockets full of money. Primera de Juan 2:17 1 John 2:17 dice, says, porque el mundo y sus deseos pasan, pero el que hace la voluntad de Dios permanece para siempre. the world and its desires pass away, but whoever does the will of God lives forever. Pero la voluntad de Dios But the will of God permanece para siempre. perseveres forever. Ser libre no es hacer lo que tú quieres, Being free is not doing everything you want to do, sino la capacidad de hacer lo que debes. but rather the capacity to do what you should. Mucha gente no puede dejar de pecar. Many people can't stop sinning. No es porque no quiere, It's not because they don't want to, es porque no puede. it's because they can't. Porque el pecado es tu amo, Because the sin is Es- your Lord, es tu dueño. is your owner. Según Romanos capítulo 6, According to Romans 6, tenemos una gran lucha también we have a great fight also de querer hacer el bien to want to do what is y good encontrar que el mal está en and nosotros. find that evil's in us. Pero a diferencia de los que no tienen a Jesucristo, But with the difference between those who don't have tenemos la ayuda Jesus, del poder del Espíritu Santo we have the help of the power of the Holy Spirit para vivir una vida en santidad to live a life in holiness, y llevarnos a hacer el bien. and which takes us to do good, No porque podamos, not because we sino can, porque Él sí puede. just because He can. Yo creo I believe que deberíamos usar una herramienta similar that we should use a similar instrument para casi toda la vida, for all of life, para lo que hacemos. for what we do. Si este muchacho If this young man hubiera hecho un análisis de riesgo had done a risk assessment y hubiese evaluado cuáles serían las posibles and had evaluated the possible incidentes incidents que se podrían presentar, that could have presented themselves, nunca se hubiera ido de he la would have casa. never left the home. Si nosotros If we estudiáramos studied los riesgos, the risks, los métodos the methods que debemos seguir en la palabra de that we should Dios, follow in the Word of God, nos evitaríamos muchos problemas. we will avoid many problems. Muchos problemas Many problems nos evitaríamos we would avoid, al considerar considering el método the method que Dios ha establecido that God has para established una vida saludable, for a healthy life, para una familia saludable, for a healthy family, para una iglesia saludable, for a healthy church, para relaciones saludables, for healthy relationships, para nuestra ciudad saludable. for a healthy city. Si seguimos el método establecido por If we Dios, follow the methods established by God, we would realize que vamos a tener mecanismos that we would have the y mechanisms herramientas and tools para mitigar to mitigate todos los posibles all the possible riesgos risks de incidentes of incidents que pueden llegar a nuestras vidas. that could come to our lives. Y si llegan, And if they come, también tenemos we also have la forma the way de poder to be able to apagar extinguish los fuegos del maligno. the Amen. darts of the devil. Luego que estaba en su peor condición, As he was in his worst condition, y puede ser que alguien acá en esta mañana and it could be that someone here this morning, esté igual que lo que voy a decir. it's in the same way which I'm going to say. Luego que estaba en su peor condición, As he was in his worst condition, en in depresión, depression, tristeza, sadness, llanto, crying, amargura, bitterness, dolor, pain, se le ocurrió una idea a este muchacho an idea occurred to this young man, y pensó, and he thought, por eso no cobran, that's why they charge us por pensar. for thinking. Dios quiere y no nos pongan impuestos por pensar también, pero God forbid they give us taxes for thinking also. es solamente para que se ríe un poquito y deje de estar tan serio. It's just so you laugh a little bit and stop being so serious. Amén. Algo pasó en la mente de él, Something happened in his mind. hubo algo dentro de There él was something inside of him que lo removió. that removed Y him. es lo mismo que yo pido en esta mañana, And that's the same thing that I asked this que morning. remueva tu corazón y mi corazón. That your hearts be removed.
algo que lo hizo pensar en su padre. something that made him think about his father. Y hizo lo que todos nosotros debemos hacer. And he did what all of us should do. Se arrepintió He repented. y dijo, And he said, me levantaré I will get up. e iré a casa de mi I will padre go home to my father's house. por una idea que tuvo. Because of an idea he had. Porque él recordó a los jornaleros de su casa Because he remembered the servants in his home que tenían abundante comida. that had food in abundance. Aún los que trabajan para el Padre Even those who work for the Father tienen abundancia. have in abundance. Y necesito por favor que recuerdes algo que empecé. And I need you to remember something that I said. Hay una gran diferencia There's a great difference en aquellos que son hijos between those who are children y en los que no lo and son. those who are not. Él recordó He remembered que en la casa de su that padre, in his father's house, aún los que trabajaban allí even those who worked there tenían abundancia. had abundance. Como muchos de nosotros, As many of us, no pensamos en Dios we don't think about God por otra cosa because of other things que no sea el beneficio económico that is not economic benefit o las bendiciones económicas or economic blessings o la salud física. or physical health. Él no estaba pensando en el amor y la misericordia del He Padre. wasn't thinking about the love and mercy of the Father. Y no lo culpo, And I don't blame him. no lo juzgo. I don't judge him. Tenía hambre. He was hungry. Él no estaba pensando He wasn't thinking en el carácter del in Padre, the character of the Father porque tenía mucha hambre. because he was very Y hungry. no lo culpo. And I don't blame him. Tampoco culpo a aquellos ni los juzgo I neither blame nor judge que those buscan a Dios en la desesperación. who seek God in desperation. De hecho, As a matter of Él fact, permite la desesperación he permits desperation para llamar tu atención. to call your attention. Dios tiene que permitir muchas veces God has to permit many que la times crisis toque tu that puerta, crisis knocks on que la your door, enfermedad toque tu puerta, that illness knocks on your door, para que tú entiendas so that you can que understand tú necesitas de Dios. that you need. Él no estaba pensando en ese carácter misericordioso de su Padre, He wasn't thinking about the merciful character of his Father. como muchos de nosotros. La religión Religion nos engaña, deceives us. nos hace pensar que Dios está irado contra nosotros siempre, It makes us think that God is angry with us always. pero no podemos perder de vista But we cannot lose sight que ese Dios tan santo that holy God es un Dios lleno de gracia y de is a amor, God full of love and que grace. no hay límites para tú entrar en la presencia de Dios, That there is no limits for you to enter into the que Él presence te of God. acepta y te recibe That He accepts you and receives you como estás. just as you are. Hay un elemento muy importante There's a very important element que tuvo este muchacho para regresar a su padre, that this young man had to return to his father. y fue lo que Paola mencionara al principio de su intervención en el And it is servicio. what Paola mentioned in the beginning of her intervention. Acercarse con fe, To come to Him with faith. tener fe To en have el Señor, faith in the Lord. aunque sea como un granito de mostaza. Even if it's like a mustard seed. Este muchacho tuvo fe This man had faith en que su padre lo iba a recibir. in that his father was going to receive him. Quizás no tenía una fe tan grande, Maybe his faith wasn't so big, pero sí sabía but he did know que había un espacio para él en that there aquella was a casa. space for him in that house. Según Lucas 17:6, Had a small faith according to Luke 16:7. si tuvieras fe como un grano de mostaza, eso es lo que exige el Señor Jesús. If you had faith as small as a mustard seed, that is what the Lord is Yo sé que hay asking. muchas personas no saben lo que es un grano de mostaza. I know that many people don't know what a mustard seed Es is. pequeñito, yo lo he visto. It's tiny. I've seen it. Pequeñito, Tiny. más pequeño que un grano de arroz. Smaller than a grain of rice. De ese tamaño, That size. Jesús te dice, Jesus says, si hoy tú crees así, if you believe this much, eso es suficiente that's sufficient para venir al Señor. to come to the Lord. Y quiero que te veas con And I- este muchacho. And I want you to see yourself Y like si this no young con él, man. mírate con el que está dentro de la casa. And enough with him, see yourself with the one who's in the home. El hijo nunca se esperaba, The son never expected, como yo tampoco me espero, like I don't expect, el recibimiento del the Padre. greeting of the father. A pesar de haber malgastado toda su herencia, In spite of wasting away all his fortune, el Padre no le recordó su pecado. the father did not remind him Ni of su his sin, locura. nor his lunacy. Cuando yo vengo a Dios When I come to God y veo que su justicia and I see that his justice, se me coloca a mí it is given to me por medio de creer en Jesús, as
through believing in Jesus sin Christ yo merecerlo. without deserving it. No me queda otra cosa I have nothing else más but quiero llorar de to agradecimiento. cry in gratitude. Romanos capítulo 5 Romans 5. dice que justificados pues por la fe Justified through faith, tenemos paz con Dios. we have peace with God. Si quieres saber un chisme más, venga los martes. If you want to know a little bit more, come on Tuesdays. Voy a hacer promoción. I'm going to give promotion. Este muchacho está delante de su padre. This young man is before his father. No ha hecho ningún acto de He justicia. hasn't done any just act. No se ha portado bien. He has not behaved. No ha seguido las reglas. He has not followed the rules. Pero por el hecho But because of the fact de venir delante de papá that he came before en dad arrepentimiento y fe, in faith and su repentance, padre lo viste his father dresses him con un vestido with a dress que le hace ver that makes him look elegante y limpio. elegant and clean. Esto significa y representa This means and represents sacerdocio. priesthood. Es la justicia de Cristo It's the justice of Jesus imputados en aquellos imputed among those que creen en who Él. believe in him. Es una justicia que tú no puedes comprar. It is a justice that you cannot Es buy. una vestimenta que tú no puedes alcanzar por tus propios It is a esfuerzos, garment that you cannot achieve through your own efforts, sino que es puesta en ti but rather that it is placed on you por la voluntad de Dios, through the will of God, por haber creído en Él. because you believed in him. Y por medio de esa fe, And through that faith, su justicia his justice se coloca sobre is ti. placed over you. Y hoy te pueden ver limpio. And today they can see Hoy you te pueden ver cleansed. elegante. Today they can see you Hoy elegant. te pueden ver santo. Today they can see you Hoy holy. te pueden ver justo. Today they can see you No just. por obra de justicia que Not tú hayas because of podido an act hacer, of justice that you've been sino able to por la que accomplish, Él logró but because of the one he por su achieved, sacrificio. because of his Amén. sacrifice. Aleluya. El apóstol Pablo dijo en Filipenses 3:9, The Apostle Paul said in Philippians 3:9, y ser hallado en Él, no teniendo mi propia justicia que es por la ley, sino la que es por la fe en Cristo, la justicia que es de Dios por la fe. and be found in him, not having a righteousness of my own that comes from the law, but that which is through faith in Christ, the righteousness that comes from God on the basis of faith. Este joven, al creer en su padre y regresar, This young man, as he's believed in his father, comes back, es vestido con la justicia de Dios que es en Cristo Jesús. is dressed with the justice of God, which is in Christ Jesus. Solo para ilustrar algo, Just to illustrate something, nosotros le llamamos doctor we call a doctor aquella persona that person which que vemos con la bata we see with y the con, ¿cómo se llama la cosa esta? The stethoscope. Gracias, licenciada, el estetoscopio. El Stethoscope. estetoscopio. Lo llamamos por la investidura que tiene. we call them because of their apparel. Se nos llama justos We're called just por la vestidura que tenemos. because of the Esta garment vestidura that se we llama wear. Cristo. In this Lo que te apparel viste a ti se llama Cristo is called Jesús. Jesus. What dresses you is Eres called cristiano Jesus. no por lo que tú dices, You're a Christian not because of what you say, sino por la vestidura que but tienes. because of the garment and apparel that you have. Ahora, el anillo Now the ring, que es puesto en él which is placed on him, representa la autoridad que tiene en el reino. represents the authority you have in the kingdom. Como hijo del Padre, As a child of the Father, tiene autoridad sobre todos. has authority over everything. No como la autoridad que muchos de ustedes quieren tener. Not like the authority that many of you want to have, Pero el verdadero liderazgo but true leadership dice, says, vamos y hagamos. let's go and do. Young man. Estamos hablando del mismo muchacho We're talking about the same young man que regresó. that came back. Estamos hablando del mismo muchacho We're que talking estaba about perdido. the same young man who was lost. Estamos hablando del mismo muchacho que fue restaurado. We're talking about the same young man who was Y esto es restored. para terminar. And this is to finish. Si voy a restaurar a alguien, If I go to restore someone, tengo que hacerlo a la manera de I Cristo, need to do it in the way Jesus porque does, soy discípulo de Cristo. because I'm a disciple of Christ. Cristo restaura sin reservas. Jesus restores without reservations. Cristo levanta sin reservas. Christ rises up, lifts up Y without Cristo te reservations. perdona And God forgives you sin volver a recordar tu pecado. without remembering your sins.
Entonces, cuando tú vayas a restaurar a tu hijo, And so when you go to restore your child, cuando tú vayas a restaurar a tu hermano, when you go to restore your brother, cuando tú vayas a restaurar a tu amigo, when you go to restore your friend, restaura sin reservas. restore without No reservation. pensando que ya te engañó. Not thinking that they No pensando que deceived ya you. cayó. Not thinking that he failed. Eso fue lo que Jesús hizo con Pedro. That's what Jesus did with Peter. Y el Señor le dice, Pedro, caminemos. And the Lord says, Peter, let's walk. Comienza a caminar con el maestro. He begins to walk with the teacher. Maestro le dice, Pedro, Teacher says, ¿me amas? Peter, do you love me? Sí, Señor, te amo. Yes, Lord, I love you. Apacienta mis ovejas. Appease my sheep. Pedro, ¿me amas? Peter, do you love me? Sí, Señor, te amo. Yes, Lord, I love you. Apacienta mis corderos. Appease my lamb. Y le pregunta una tercera vez, Pedro, ¿me And amas? he asked a third time, Peter, do you love me? Y Pedro se puso triste And Peter became sad porque le preguntara eso de nuevo. because he would ask him that again. Señor, tú sabes todas las cosas. Lord, you know all things. Entonces el Señor le dice, apacienta mis corderos. And so the Lord says, appease my sheep. Pedro había pasado Peter had gone through por una desilusión propia a self-dissolution cuando negó al Señor. when he denied the Lord. Yo pienso peor que Judas. I think worse than Judas. Judas lo entregó con un beso diciendo, salve, maestro. Jesus turned him in with a kiss. Pedro negó al Señor Jesús maldiciendo que no lo conocía. Peter denied the Lord by cursing they didn't know him. Cuando el Señor se acercó a él, When the Lord came close to him, no le reclamó su falta. he didn't hold it against him. No le dijo, me negaste. He didn't say, you denied me. Pero en el Getsemaní But in Gethsemane, le había dicho, he had told him, cuando tú seas restaurado, when you are restored, consuela a tus hermanos. counsel, ¿Por comfort your qué brothers. Pedro tenía que pasar por esta desilusión propia? Why did Peter have to go through this self-disillusionment? ¿Por qué Pedro tenía que pasar por esta amargura interna Why did Peter have to go through this internal anguish? para poder vivir en carne propia? To be able to live in the flesh, Cómo su corazón era restaurado. how his heart was Y de la restored. misma manera que él fue And in restaurado, the same manner that he was restored, Dios le demandó, tienes que consolar a tus hermanos. God said, you need to comfort your brothers. Amado hermano, Beloved brother, un corazón que es restaurado a heart that is restored debe restaurar de la misma manera. needs to restore in the same manner. Padre que tienes hijos, Father who has a child, tienes que consolar y restaurar de la manera que Cristo lo ha hecho contigo. you need to comfort and restore in the same way No that Jesus dejes has que la done with religión you. te engañe. Don't allow religion to deceive you. Tienes que tener You misericordia. need to have mercy. Génesis 41, 42. Genesis 41:42. Entonces Faraón quitó su anillo de su mano y lo puso en la mano de José y lo hizo vestir de ropas de lino fino y puso un collar de oro en su cuello. Then Pharaoh took his signet ring from his finger and put it on Joseph's finger. He dressed him in robes of fine linen and put a gold chain around his neck. El anillo representa el poder que tiene este joven como hijo del Padre en el reino del Padre. The ring represents the authority which he has delegated by the Father. Solo el Padre estaba por encima de él, Only the Father was above him, así como solo Faraón estaba por encima de José. like only Pharaoh was above Joseph. Es simplemente una ilustración trayéndole la idea de que cuando Faraón colocó a José en poder, It's just an illustration when Pharaoh placed Joseph in a position of authority. eso es lo que significa el anillo. That's what the ring means. Y los calzados, o sea, las sandalias que es colocada en sus pies, And the feet, the sandals were placed on his feet, representa la libertad que hay en la casa del Padre. represent the freedom that is in the house of the Lord. En los tiempos de estos judíos, In these times, era una prerrogativa que los hombres libres usaran calzados. it was a prerogative the free men wear shoes. Solo los hombres libres podían usarlos. Only the free men could use it. En el reino de Dios estamos llamados a vivir In the libres. kingdom of God, we are called to live free. Solo en Jesucristo somos hechos libres. Just in Jesus, only in Jesus are we set free. Libres del pecado Free of sin y de cuántas cosas inmundas traemos del mundo. and so many things that we bring in from the world. Cuando este joven estaba perdido fuera de la casa del Padre, When this man was lost outside of the house of the Father, estaba esclavizado, he was enslaved. pero al llegar a la casa de su Padre Pero es sí. puesto en libertad But as he comes to the house of his Father, he becomes free de todo lo que lo oprimía. of everything that oppressed him. Solo en la casa del Padre hay completa libertad. Only in the house of the Father is there complete freedom. Amén.
El apóstol Pablo dijo en Efesios 6:15, The Apostle Paul said in Ephesians 6:15, y calzados los pies con el apresto del evangelio de la paz. and with your feet fitted with the readiness that comes from the gospel of peace. Habiendo dicho todo lo anterior, Having said everything beforehand, ¿cómo se espera que respondamos a lo que Dios en su palabra nos ha hablado? how is it expected that we respond to the things that God has written in His Word? Hay 3 pasos. There are 3 steps. Y no tengo el tiempo para hablar del hijo perdido de la casa, pero les prometo que si me vuelven a invitar, le hablo de eso. I don't have time to talk about the son in the home, but I promise that if you invite me again, I will speak about him. Número 1, Number un one. llamado al arrepentimiento. A call to repentance. La Biblia no presenta el arrepentimiento como un evento de un día. The Bible doesn't present repentance as an event of one day. El arrepentimiento es un estilo de vida que debemos presentar Repentance is a lifestyle cada día. that we need to present every day. El modelo del Padre Nuestro, la oración enseñada por nuestro Señor, The model prayer, our Father, which was taught by our Lord, nos enseña a orar, perdona nuestros pecados teaches us to say, forgive our sins todos los días. every day. Número 2, Number 2, regresar a casa, come back home. volver a la casa de nuestro Padre Celestial. Return to the home of our Heavenly Father. No solamente arrepentirte, Not just repent, porque alguien puede tener una idea de arrepentimiento because someone can have an idea of repentance y no regresar a casa. and not come back home. Tienes que volver a casa, You need to come back home. tienes que volver a la iglesia, You need to come back to church. tienes que volver a tu comunidad You de need to come fe. back to your faith community. Y número 3, y no menos importante, And number 3, no less important, dejarnos caer en las manos de la gracia de nuestro Dios. allow ourselves to fall in the hands of grace of our Lord. ¿Qué significa esto? What does this mean? Dejarte caer en las manos de la gracia Allow yourself to fall into the hands of grace es is saber que tú no puedes reparar nada. to know that you cannot repair anything.